Welcome to my YouTube channel Grow Up. Tini ang joto English swrwngna muchuknai, English bai kok sana muchuknai, borokni bai kaisa interesting, kaisa naithok video twi phaijago. Nai tongdi o channel no. Tini ni o video norok kwbangma kok swrwng manai tei saibo manai. Tini ni o video no buji thani rogo kunu problem rok wngkha khe norok omoni swkangni video rok no bo nai mano, abo bo norokno help khainai. Norok omtwi hai khe no systematically nai thang hai khe totino English kok man thanai tei bui bai bo sai manai easily. Norokni puila video omo hai khe ba norok ani channel o kwtal hinkhe ani o channel o norok subscribe khai rwdi teibo kwbangma videos rok naina bagwi. Phaidi hinkhe tini tei leryawi tini ni o video o focus khailaiano. Tini ang norokno sai khwna rwnai tei phunuknai bahai khe sanai romantic kok rok, romantic sentences, love related English sentences. Sana thangkha hinkhe chini kok bai ma sanai abono hamjakmani kok rok, hamjakmani kok rok, masa masa borok hamjak laimani, hai khe ba chwla masa bai bwrwi masa hamjak laimani, hai khe buma bai bwsa hamjak laimani, omtwi hai khe kwbangma hamjak laimani. O hamjak laimani kok no no bahai khe English o chwng sai man, bahai khe chwng chini bwskangni borok no English bai sawi borokno hamjakmani no phunuk man, omo phaidi tini o video o nailaiano. Puila no wngkha, ang nono hamjago. Ang nono hamjago. Omono English bai sana thangkhe chwng sanai, I love you. I love you. Love wngkha hamjakmani. Ang nono hamjago. I love you. Ang nono khatang tongkha. Ang nono khatang tongkha. Romdi chini bwkhani borok rok, hai khe chini nokni borok rok, chini hamjakmani borok rok, borok chwng bai kwchalo thangkha khe, beraina rok thangkha khe, hai khe ba chwng alka jaga rogo tongkha khe, borok bai kwchal khe tongkha hinkhe, chwng borokno khatango, aphuru o kok sangjago, ang nono khatang tongkha. Omono chwng English o sai mano, I miss you. I miss you. Next wngkha, nwng ano khatang tongdi. Chwng nok rokni beraina rok thangkha hinkhe, chini nokni borok rokno omtwi hai khe rok sao, nwng ano khatang tongdi. Omono chwng aphuru sai mano English o, you miss me. You miss me. Ang nini bagwi siming no. O kok rok salaima nugo chwng chwla sikla tei bwrwi sikli hamjak laima jaga rogo borok salai masa tei masa no, ang nini bagwi siming no. Aphuru sai mano English o, I am only yours. I am only yours. Ang nini bagwi siming no. I am only yours. Puila nukma bai hamjakmani. Romdi kebo borok naithok rokno nukha hinkhe puila nukma baino hamjak thango borok rok. O puila nukma bai hamjakmani, omono English o sai mano, love at first sight. Love at first sight. Ang muitu ma kha nono joto jorao no. Chini bwkhani borok chwng bai kwchal khe thangkha hinkhe, beraina rok thangwi din kwbangma rok wng tongkhe, hai khe ba malaya rok din kwbangma wng tongkha khe chwng sao, ang muitu mankha nono joto jorao no. Omono chwng English o sai mano omo twi khe, I missed her every moment. I missed her every moment. Nwng tabuk suda sachung. Romdi chwng kebo bai rogo malai laikha khe, chini dolo bai malai kha rogo bo kaijak kha da, omtwi hai khe rogo chwng swngkhe chwng swng mano, nwng tabuk suda sachung. Omono chwng English o swng mano, are you still single? Are you still single? Single wngkha saichung no hwnmani. Are you still single? Ang naituk tongo nono. Chwng kebo bai malai wng tongkha khe bono naitugwi tonglaio. Hai khe ba eklogi beraina rok thanglaikha hinkhe, kwmai rogo thanglaikha hinkhe rogo chwng sao, ang naituk tongo nono. O ang naituk tongo nono, omono English o sanai, obo twi khe, I am looking for you. I am looking for you. Nini sal kaham kwrwng wngthwng. Nini sal kaham kwrwng wngthwng. O kok rok chwng chini bwkhani borok rokno sao. Tei chini nokni borok rokno bo, chini okra rokno, chini chwrai rokno, hai khe ba chwng office rogo thangkha hinkhe, hai khe ba school rogo, rwngnok, hai khe ba college rogo thangkha hinkhe rogo bo chwng chini okra sir madam song rokno sai tongo, chini nokni borok rokno sai tongo, nini sal kaham kwrwng wngthwng. Aphuru chwng sanai, obono English o, have a nice day. Have a nice day. Aboni ulo wngkha, samung hamya tangnai rokno joto borokno chajakya wngo. O samung hamya tangnai borok rokno no bui baksa naiselewi sajago, ang nono naiseleo. Hai khe sai mano, ang naiseleo nono. Omono se English bai sai mano, I hate you. I hate you. Nwng sai da mano ano. Nwng sai da mano ano. Chwng kok rok swnglaikha hinkhe chini gana guni borok no swnglaio, nwng sai da mano ano. Aphuru chwng English bai swngna thangkhe omo twi khe swngnai, can you tell me? Can you tell me? Hamjaknai borok rok malai lai khe propose rok khalai lai khe swnglaio, nwng hamjago ano? Nwng hamjakgo ano? O kokno no English bai sana thangkhe obo hwnkhe sai mano, Do you love me? Do you love me? Ang hamjakya nono, ang hamjakya nono. Hamjakya wngkha khe borok o kokrok salai, ang hamjakya nono. Ophuru sadi English bai, I don't love you, I don't love you. Ang puitu khlaio nono, ang puitu khlaio nono. Kwbangma borok rokno tongo, jeba borok rok always no kubui kok sao, bui bai serious khe tongo, aswk philik phalak rok wngya, aswk tatal kok rok saya, hinkhe chwng bongno easily no bongno chwng trust khaio, puitu khlaio, aphuru khe chwng sao, ang puitu khlaio nono. O jaga o chwng English bai sai mano, I trust you, I trust you. Nini hamjakma chwla tong? Omtwi hai khe rogo dol bai dol malai lai khe bwrwi rok swnglaio, nini hamjakma chwla tong? Obono English o swngdi, Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? Obo twi hai kheno chwla rok bo swnglaio, chwla dol rok malai lai khe, chwla sikla rok malai lai khe, nini hamjakma bwrwi tong? Nini hamjakmani bwrwi tong? Obono English bai swng mano, Do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend? Next wngkha, ano kok rwdi. Ano kok rwdi. Chwng bui bai kok rok salai kha hinkhe, haikhe samung rok salai kha hinkhe, bono chwng puitu khai maya wngphuru khe sao, ano kok rwdi. Obono chwng English o sai mano, Promise me. Promise me. Ang nono naina muchung tongkha. Romdi kwbangma din wng tongkha, din kwbangma baluk wng tongkha, malai laiya, kokrok ma salai laiya wng tonglaikha hinkhe, aphuru chwng salaio, ang nono naina muchung tongkha. Aphuru chwng sai mano English o, I need to see you. I need to see you. Nini mwnwima muitu mano. Nini mwnwima muitu mano. A borok rok chini gana rogo kwrwi kha hinkhe, hai kha hinkhe bo o chini gana rogo kwrwi bo bai malaiya din kwbangma wng tonglaikhe chwng salaio, nini mwnwima muitu mano. Aphuru chwng sai manai English o, I miss your smile. I miss your smile. Hamjakma pok maya. O kokrok to kaisa common no, jotono sai mano hamjakma pok maya, hamjakma pok manani manwi ya. O hamjakma pok maya, o kokno English bai sanai, Love never forget, love never forget. Ani langmani pohor nwng, hai khe sai mano, ani langmani kwchwng chwngnai nwng. Chwng chini hamjaknai borokno omtwi khe rogo sai tongo o kokrok mar kheno. O kokno no English bai sai mano obotwi khe, You are the light of my life. You are the light of my life. Nwng juda ani bagwi, nwng juda ani bagwi. Chwng je borokno belai hamjak, bongno chwng teisa kaham, teisa special feel, buini theke juda, bongno chwng feel khaina bagwi o kokrok sao. Nwng juda ani bagwi. O kokno English bai sana thang omtwi khe sanai, You are special to me. You are special to me. Special wngkha juda hwnmani. You are special to me. Ang belai hamjago nono. Ang belai hamjago nono. Omo hamjak lainai borok rok salaio masa tei masa no. Hai khe bo chwng nok rogo bo salaio. Chini ma babu song rok bai buma bwsa rok jotono nok rogo omo commonly no word, ang belai hamjago nono. O kokno chwng English bai sadi obotwi khe, I adore you so much. I adore you so much. Adore wngkha hamjakmani. Abagwi ang belai hamjago nono. O kokno chwng sai mano, I adore you so much. Nono nango ang. Nono nango ang. Chwng hamjak lai kha hwnkhe o kokrok salaio, nono nango ang. O phuru sai mano English bai, I need you. I need you. Chwng kam rok khaina thangkhe bo salaio, nono nango ang kam khaitini. Aphuru rogo o kokrok use khaijago, chwng a jaga sai mano, I need you. I need you. Nwng ani langmani logisong. O kokrok hwnkhe hamjak lainai rok, hai khe ba bihik bwsai rok salaio, nwng ani langmani logisong. Omono English bai sana thangkhe sanai, You are my soulmate. You are my soulmate. Nwng wana rwkha ano, nwng wana rwkha ano. O kokrok khe chwng sao jephuru chwng surprise wng thango, chini gana guni borok atomsa aptwi kam rok khai rwo, jeta nugwi chwng wana masingcha wng thango. Aphuru chwng sao, nwng wana rwkha ano. Omono sai mano English o, You simply amaze me. You simply amaze me. Nwng ani bwkha khokka. Oborok wngkha belai common word hamjaknai rokni case o. Chwla hai khe bwrwino sao, hai khe bwrwi chwlano sao, nwng ani bwkha khokka. Hamjaknai borok rok salai tonglaio. Aphuru chwng English o sai mano, You stole my heart. You stole my heart. Stole wngkha khokmani. Heart no, heart wngkha bwkha. You stole my heart. Nwng ani bwkha khokkha. Nono siming no nango ang. Omo bo hamjaknai rok salaio, hai khe ba kam khaitini rok bo sao, nono siming no nango ang. Aphuru khe sanai, I want only you. I want only you. Nwng belai naithok. Chwng buino naithokjak kha hinkhe chini bwkhani borokno bo chwng kamung chumung rok belai kaham kan kha hinkhe rogo chwng salaio, nwng belai naithok. Aphuru sanai, you are charming. You are charming. Aboni ulo wngkha nwng ani tongthok. Chwng je borok rokno chajago, chwng borok bai tongkha hinkhe no chini bwkha rok bo mar kheno tongthokjak phaio. Chini din rok, chini sal rok kaham thango. Aphuru khe chwng sao, nwng ani tongthok. Obono no chwng saiman English o, you are my happiness. You are my happiness. Happiness wngkha tongthok. Nwng ani tongthok. You are my happiness. Nono nango ani langmao. Nono nango ani langmao. Omo bo kaisa hamjaklainai rok salaimani kok no. Nono nango ani langmao. Oboni English wngkha, I need you in my life. I need you in my life. Nwng ani paithak naharmung. Nwng ani paithak naharmung. You are my destination. You are my destination. You are my destination. Nono karwi ang kebo ya. Nono karwi ang kebo ya. Omo hamjaklainai rok salaio, hai khe ba nok rogo bo salaio. Nono karwi ang kebo ya. O kok rok, o line rok, chwng gan rogo bo khwnao. Nono karwi ang kebo ya. Obono chwng English bai santhai khe sanai, I am nothing without you. I am nothing without you. Chwng kwnwi hamjaklaio, hamjaknai borok rok sao, ba buini bwskang gosio, chwng kwnwi hamjaklaio, aphuru omtwi khe gosimano, omtwi khe samano, saimano English o, we love each other. We love each other. Ang homoni nono wansugo. Ang homoni nono wansugo. Romni chini hamjakma borok chini gana kwrwi phuru khe, hai khe ba kwchar logo thangjak, beraina thangjak phuru khe chwng bong bai rogo phone bai rogo call salai khe sao, ang homoni nono wansugo. Ang homoni nono wansugo. Obono English o sanai, I always think of you. I always think of you. Think wngkha wansukmani, tei always wngkha homoni. Abagwi ang homoni nono wansugo. O kokno sanai English o, I always think of you. I always think of you. I hope tini o video norok obo tei kwbangma kok sai ma khna tei swrwng bo ma khna, jeba kok rok chwng chini hamjakma borok rok bai salaina thangkha khe nang tongo. Obo twi hai kheno teibo nangma nangma kok, chini daily life o nangma kok. Obo twi hai naitugwi ang nokni bagwi tunai. Nai tongdi ani o channel o tei updates rok mana bagwi subscribe khai rwdi ani o channel Grow Up no. Tini ni bagwi aswk no, jotono no hambai tei grow up.